Tahukah kamu, pesawat besar ini bukan pesawat biasa. Ini adalah pesawat angkut militer yang dirancang untuk membawa beban super berat mulai dari kendaraan tempur hingga bantuan kemanusiaan. Meski ukurannya raksasa, pesawat ini bisa lepas landas di landasan pendek dan mendarat dengan stabil. Tenaganya kuat, manuvernya presisi, dan perannya sangat vital dalam misi militer maupun kemanusiaan. Besar, gagah, dan siap diandalkan.